Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â'r cyfarchiad Helo Fi Dais yma. Wel ie, fi sydd yma, ond ar achlysur arbennig iawn. I gyflwyno i chi hoff ganeuon yr rhaglen ar eich cais. A mae'n bleser gen i gael cyflwyno i chi rhai o leisiau ddoe ac hefyd lleisiau heddiw. Gobeithio, newch chi fwynhau.